Osengsa tama aseng naithok tama asuk tongthok osengsa naithokno seng salsa yakari mathanai kebo seng oro sara jibon nai matongya tinini video hanarokni bagai khasamani khayokmani tamani hanglai tini watile saha phaimani bai tini chini Srikanto para Parani awai sini tete Elina tipra tini tui turai tui ko soi thui thaha khub khairong ma singsa khabu khayawo belai sirang naithok ma sarai masangsa tini turani lowani jorago tini tongthowani khasrain tongnani joraga tini boma bokphana yakari klangta jeng borok mai srok sengsara amoni baile phaiya haifana tini tete Elina sarai klai sasa tetai buna nuwai khasayai tongma dia chini tipra sarok tama sarai mungbo nanglang thanai bosarbo watui no barbai kabangma chini tipra sarok thilaiha hawa kuklaiai poribarok tini hapongbai sinjagai tuisa tui mireia soglaiha thilaiha mela khakhammani chini teteni mangpili rokno nuwai kothai rokno nuwai tani hlai bini jora kabangma tongo o sengsara basinani tongnani tini o watui phajya hanalai tini o tui kosokya hanalai bo tini sarai masang samai tongani lekha pora khlainani ma pha boma bophani bobishot swnamnani bini thwinang toma bo tonglang abono bo saiman langliya tini o sengsa naithokno yakari mathango pharisang tete Elina ni mampili rok bo kasa nailai niano matong sak bukha pogla muitu tongan khau